maŋmaŋ zaa ka a ni wani. N zahim ya zahim. Nyini, di lan chɛ ka bɛ gbe kpe. N jɛfiri, di lan chɛ ka bɛ gbe kpe. Chɛliya ti bo jiŋli paɣa koma puhi jiŋli ni bɛ ni ʒi n-ʒiya shɛm. Di ŋɔ mɔ buɣiri n ka n ka ti kuli ŋɔ. Ti zaa so ka duu ŋuni m mali gariti na kanna ti baɣiliri ŋɔ maa ka naanzuo Lan chɛ mɛ shɛli polo yi nya m-baɣili. pa n suɣiri mɔ. Yi chɛ shɛli polo yi nya m-baɣili nyini a fi na a na chɛ ka bɛ gbe kpɛŋ ŋɔ mina ni zali maa ni a tibili kpɛm. Ma ka a yɛri maa a yɛn ni o chaŋ ti be ya. A mali noli ni ŋmɛ ŋmaa noli. Ni wula ka wana ku tooi n la bebo ko ma saɣim ma pali kuriga maa a a ti sɔɣi di fɔbili wula. Yi tooi bila ya. Yi nyɛ ti ʒii ŋɔ naawuni dabiɛm be di ni. Abba, kuli n ti shiri ku ʒiya shɛm ka ti ʒii ŋɔ ka di ku ka ti anfaani shɛli. Kuli ma ti ni ʒiya ŋɔ naawuni ti zaa bɛ dabba pa ʒiya ŋɔ bee ka di tu na ti saha ŋɔ zaa ti gba mali paɣaba. Amaa hali duu ti so ka n po na ti ban ʒi ŋɔ ninvuɣu yino ko mali duu hali o gba duu maa gba ka duu nyɛli zom to di zuɣu kpaŋ ma yɛn maa ka ti chaŋ bo tuma ni o zaŋ doo din ku tooi mali ninsal bukaata amaa di mi yiŋɔ bihi ni turiti shɛm naɣila a ku taɣi bia zali ni a luɣi n po ni o yabi ka biɛri mali Ai a yɛtɔɣa ŋɔ a ni yɛrili ŋɔ maa di ŋmani kaman a ka yɛlimaŋli. Ɛɛn Naawuni bɔhiri yɛtɔɣa ka a ku yɛri ma. Ɛɛn a tɔhiri ya ka di wuhiri ni ti bɔri tuma ti bi nyami. Amaa a tɔhiri di ŋmani kaman ti ni deei ya ŋɔ zaa ti ni je tahili nyaŋ sokam ka kana ti doya. Ka lala m-bala ti bɔmi je. To ti mi ni bɔni je ŋɔ maa yaa yi di zo Naawuni ka chaɣi ti zaa zaŋ ti suhi ti Naawuni. Ka bahi yoli. Ee, doo bahi yoli soli zuɣu ka ti tamya ŋɔ maa. Chaɣ ti bahi yoli. Doo man niŋ yɛda ni m bahi yoli ŋuna, Naawuni, man bee lan bo tuma, binshɛɣu man bee ya niŋ. Man pa niŋ yɛda ni m bahi yoli. Ɛɛn, yi ku ʒe ti ni ka waɣiri kɔba noli n-ku nyɛ ti. Ti zaa ku waɣ, di ku saɣi ti mi. To ti chɛla yaa ka ʒiya. Wɔwunim yi ti kana ti bɔri so ni m-bɔri ni bɛ chaŋ ti dee, bɛ chaŋ ti bu so, ka ti chaŋ ti bu bee. Mɔri yaɣi ŋɔ gba. yɛn ŋɔ niŋ shɛm maa a yɛn so niŋda o diɛli mi ba. Di ŋmaya a lan yuuna. Boku. Mani yɛlɛ na. Ŋɔ manja. Manja ʒiya kuyi ŋɔ ka bi ku niŋ pa. Allahu akbar. Wo n kpili ba. Ma kpili ba. Ah, wula wula eh wula zaŋ yina ka ti di. Maa pun piya din ka yina ka kpila anahi ka a zaŋ yina. A kan kpili kpili. Kun. Ai, wula ma kpili ma zaŋ kpili tima. Ah, kpili ko de ma. Nyama dina la shi je so mon mana dina la. Okay. Eh Nyama di jam. eh eh chana. Ai, nyu tebri zaŋ na ti Dina ba ba ya ka no. Eh, Ma le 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 ban no ye ala. Na zaŋ ti ti. zaŋ zali. Zaŋ zali. Na zaŋ na. Bon kuni de. Zaŋ ya niŋ. Amma n duɣili nyini n duɣili. Zaŋ ya niŋ. Eh? Zaŋ niŋ. Mo maa naan saɣi ma ni o. Musa ama. Zaŋ niŋ ka i di. Kuli lafili nim nyaanga. Ba ko ma ni ma. Ni ma n kpili ma. Dan. N kun ma ma n kpili na woni bu. Din dee shiri niŋ kali o ni yɛli shɛm maa shiri nyɛ yɛlimaŋli. Wareetu. Maa maa ba ni ti yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ka nyini n-chɛ ka o ti yɛri ma lala yɛltɔɣa maa. A ba Fizi, Naawuni mali ma ti ti. Naawuni mali ma ti ti dama man bi lahi mi ni yɛn niŋ shɛm. A mini na mi shɛm ti chaŋ yin zomi Naawuni kpɛm o yɛli tɔɣi yin di chɛ ka dabiɛm ya ku chɛ ka yi suhu ʒiya maa mi laɣiri nyabiri mini ize o Awai tini niŋ nimmohi pam hali o ʒimi ni man kum ba bee ma ka nyɛ laɣiri maa mali kumi yi chihi maa n po o ʒiya ni n kum ma ka n bi ku o shi je nyɛma Hubal! Hubal! Su bɛ zali.